Penyidik Pegawai Negeri Sipil Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Riau masih menyelidiki asal-usul satwa yang dilindungi berupa 38 ekor burung kakak tua hitam dan putih yang diamankan Polres Indragiri Hilir beberapa waktu lalu. Hasil pemeriksaan sementara terhadap pembawa burung kakak tua inisial R diketahui 38 ekor burung kakak tua dibawa dari Provinsi Jambi dan akan diselundupkan ke luar negeri melalui Batam, Kepulauan Riau. Kepala Balai Besar KSDA Riau Suharyono mengatakan dikarenakan burung kakak tua adalah satwa yang dilindungi, maka pelaku penyelundupan inisial R dijerat dengan pasal 40 ayat 2 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1990 tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya dengan ancaman maksimal 5 tahun kurungan penjara. Ini undang-undang nomor berapa nih Pak? Yang 590 tetap. Ya, Undang-Undang 590. Perdagangkan, memiliki, menguasai dan seterusnya dari Undang-Undang 590. Ancaman 5 tahun, denda 100 juta. Sebelum dilepas liarkan, sementara waktu 38 ekor burung kakak tua diobservasi di Balai Besar KSDA Riau. Ahad Laila Isnin dan Ivo Alidra melaporkan.